Oke, halo guys. Jadi hari ini aku mau buat set animation at AM. Jadi yang pertama kalian butuhkan cuman ini. Mana tadi? Ini all motion, AM all motion. Oke, kita buka dulu ya motionnya. Nah, aku udah ada di project keberapanya aku gak tahu. Jadi yang pertama kalian buat adalah klik plus di bawah sini, baru klik gambar dan video. Di sini aku pakai ini deh. Kalau kalian sesuaiin yang mana yang kalian mau. Baru tuh kalian klik di mana, kalau di situ ya di situ baru klik plus tambah ini keyframe, baru klik keyframe yang terakhir, baru yang di keyframe terakhir itu dibuat jadi kayak gini. Ini kayak gini nih. Dadah. Atau kalian juga bisa buat di sini. Tapi kan harus buat yang di keduanya ya, kalau mau play and play out. Itu kan bisa buat lagi dan terus-terusan, jadi kayak dadah gitu. Kalau kalian mau buat kedip juga boleh. Pertama berarti di sini kan harus kasih ini. Tada gitu guys, dibuat gitu aja terus sampai itu yang nada yang paling pas menurut kalian, gitu aja terus. Gitu aja sampai yang paling pas menurut kalian. Nah gitu guys, mungkin segini aja video tutorialnya. Bye bye.